Ya, aku datai baru ke sekali tu nampung cherita RNR tu tauka cherita Ruma enggau Rimong ba bagi cherita pengingat tuai kitai ke dikeluarka ari YouTube RRPK kitai ke sekali tu. Nya alai kita udah ninga ke iya ba tusun ti kelima. Nyadi diatu kitai mindah uhh tusun ti keempat iya ke bendar. Nyadi diatu kitai mindah ngagai tusun ti kelima nih. Au pia ku iya. Nyadi kitai pulai baru ke pun ti lalu ngena langkup seruai isau ti ngerari kediri naban ke buk muda ngagai menua sida iya di Batang Kantu. Nama dirari meh seduai nya tadi lalu ngebu kediri siang bejalai malam bejalai laban ngerumban datai di menua sida iya. Tambah mega seduai iya nya nangi ke sida Buda serumah tak ngagai lalu nitih ke seduai iya. Nya alai ku jerita enda lama seduai iya meresap ari kampung nya. Dia seduai perlu datai ba menua sida di Batang Katu. Seduai perlu terus niki ke rumah. Enda mandi lalu napat ke ruai renting. Seninjik ke maya nya renting tu benung ngeraut sarung duku iya. Ninga orang tak begaut pala tangga dia dia renting lalu malik. Iya lalu tepeda ke langkup sarung isau. Datai ba ruai renting, seruai perlu nuduk kediri. Renting perlu nyurung ke seduai iya sarang pinang, sarang insap semua. Udah nya baru renting nanya ka berita ari seduai iya. Bah, kati baka pejalai seduai da? Mujur? Pia ku iya. Mujur. Mati Buddha dibunuh kenuai. Pia ku Isau nyaur Renting. Ndai tia mati dah. Ni pala dah. Nama enda da bai seruai dah. Ku Renting nanya baru. Pala iya enda ulih pumpung kenuai laban Buddha tu kelalu kebal. Bendar kenuai netak rekung iya nyayat rekung iya lalu enda ga rajai. Meda pala iya enda ulih kenuai dia kenuai lalu ngerat buk iya ngambi ke tanda Buddha tu amat da mati. Ku Langkup seduai lalu nyurung ke buk Buddha ngagai Renting. Nya meseda serumah ngenying penuh ba ruai renting tadi endur sida iya mending ke berita langkup seruai isau ke nipu lalu munuh Buda. Udah iya meda buk Buda nya tadi nya baru renting lalu gaga amat ati laban iya nemu Buda nya endang amat udah mati. Iya nyuna nangi agi ati laban iya nemu nadai orang bukai ninggang bulu iya diatu lebuh buda nya udah parai. Iya endang nemu diri mujur ti nyema iya matak kayau ngagai rumah buda. Nya alai ku jerita kira sebulan udah langkup seruai isau ke rantai nya tadi dia renting pen lalu ngempuru sida serumah. Mai sida iya ngangau ngayau ngagai menua Buddha. Ku runding Buddha, tentu nyamai iya ngalah ke rumah Buddha nya tadi laban nya nadai agi orang ke kering, orang ke berani, orang ke kebal. Iya ke ulih ngiring orang da menua nya ngelaban iya. Nya alai ati iya andal amat deka nurun. Lebuh ti baum nya dia sida serumah sama setuju magang laban nya meh awak ke manah bendar alai sida iya deka ngalah ke rumah Buda. Kira sebulan meh Buda tu udah tama tanah. Dia rumah seruai Rimong pelalu ngempuru ke sida serumah. Taja pan seruai iya baru ngangkat diri bujang lebih agi tudah Rimong ke biak agi tang sida serumah udah ngelala seruai menyadi nya tadi. Endang udah tau dikarap ke nyadi tuai sida nganti apai seruai iya buda. Lebuh ti baum nya dia deh seduai iya menyadi tadi lalu ngelalau sida serumah minta sida selalu bejaga belama-lama lebih agi maya malam hari. Pia mega lebuh maya ke nurun ke tanah sida iya ditangkan enda tau enda sampal enggai ke munsuh bisi datai ngalah ke rumah laban ne Semua munsuh sida tentu udah nemu pemati Buddha. Taja papai seruai udah mati ruma enggau rimung endang enda irau ati laban seruai menyadi endang nemu diri ulih ngetanka rumah ti nyema munsuh bisi nyerang. Nya alai pengelama sida iya nanggam ulit Buddha ku jerita kira bisi sebulan lebih meh. Chukup maya ulit nya pan lalu diketas. Taja pun udah diketas tang rumah agi sunyi laban orang ti bebasa ke pemarai Buddha nya tadi. Iya nya metuai ke balat bendar dikesayau ke sida lebih agi kiti Iban di menua nya. Kira seminggu meh ulit Buddha nya tadi udah diketas. Dia malam siti ini rumah enggau rimong iya ke benama Bangan lalu bisi mimpi. Iya asai ke betemu enggau semengat nia laki iya mengga. Dia mengga lalu bejaku enggau iya madah ke uchu tua. Rumah seruai rimong. Dini hari pegila munsuh deka datai ngalahka rumah kita. Ti munsuh bangat kering enda ulih laban seruai iya. Asuh manjung seruai iya ngambika kami nemu. Dani nuai indai tuai mimpi ditu. Pia ko menga bejaku madah ka bini iya bangan. Iya perlu dani sereta lalu ngerak rumah enggau rimong ke tinduk deruai. Hari maya nya sigi nyudah dini hari mabuk. Maya sida ti indu tadi angkat berapi. Bangan perlu nusi mimpi iya ngagai uchu iya dua iku nya tadi. Rumah seduai rimong ninga nya dia seduai iya pagi nya lalu enggai tinduk agi. Sereta ari tawas seduai nyadi menyadi perlu tumu betesau. Enda ngasuh sida serumah nya tadi mindah ke tanah. Udah ninga berita nya sida serumah perlu berengkah ngerasi sereta nyeruri kuta sida iya. Sebarang dinding kuta ke udah jai diganti megang. Sehari-hari nya tadi nadai tentu ngetu sida sebuat ngadu ka penekap uhh penegap kuta nya tadi enggai ka tak nyamai deh derubah munsuh. Pia mega sida ti kurang ngepan pen lalu ngadu ngepan diri. Tempat indu nembiak alai belalai. Udah mega disediaka magang. Iya mumba sehari pengawa sida ke ngereja utai nya tadi perlu siap mega. Lemai nya sida iya pan lalu bedara ke semua pengaruh ke dikena sida bebunuh. Nyadi enggi rumah seruai Rimong semua pengaruh ari tubuh aki seruai iya mengga nyentuk ngagai tubuh apai seruai iya Buda. Endang dipansut ke magang-magang lalu diberi makai, dipiring, dibiau chukup intu ngambika bisa enda sabau. Aaa selegi nibung jerungkang enggau tukak udah disediaka mega. Malam nya dia rumah enggau rimung tadi enda ngasuh sida serumah. Anang sekali tinduk, pia ku iya seduai nesau. Enda tau enda berenggat-renggat sida inya tadi bejaga enggai kena nemu penatai munsuh. Iya meh berengkah ari tengah malam sida tindu pan lalu berengkah bepanduk kai. Dini hari dalam sida serumah endang udah dani magang. Pintu kuta endang udah ditambit. Sida sebuat semina jaga ba tangga ngemataka penatai munsuh. Nya alai amat munyi ku padah mimpi bangan nya tadi. Iya mekira dini hari mabuk. Dinga kenu panjung munsuh puu kai main-main enda nemu agi. Lebuh serai nuntung ba pintu kuta nya tadi. Bala sida rentiang nya tadi endang dulu ke manuk sabung iya dua iku iya ke munuh Buddha suba. Iya nya Langkup Seduai Isau. Ruma seruai Rimong endang udah magi diri siku muak ari ili siku muak ari lu ari ulu. Bala rentiang ti datai nya tadi pan pia ga endang nachah ke ari kedua-dua puting setak rumah nya tadi. Bala rentiang perlu nuntung ba pintu kuta ari ili enggau ari ulu. Sida iya perlu belaban dunya nih. Tak belaban agi dalam petang. Enda nemu agi munyi utai bekesetak ke ba kanan jamah sida iya bepantap enggau pangan diri. Munsuh ti betuai ke renting datai tadi ngalah ke rumah rumah enggau ribung malam nya mayuh amat. Nya alai sida rumah ti ngetanka pintu kuta nyuna tentu ulih agi laban munsuh nyau bisi ulih niki ari kuta lalu nama kediri ke dalam ari penyu tampak tanah. Kuta ari ili enggau ari ulu udah geguyat digasak ke munsuh. Nyau baka kaka tumbang ku jerita digasak ke orang. Bala sida rumah enggau rimong pan lalu nyurut kediri ngagai tengah laman. Pemeda utai enda tentu ulih laban sida serumah nya baru rumah tu tadi lalu manjung iya. Dinga kenu panjung orang empu. Enda nemu agi ukai main penyari-nyaris munyi pengilah kebung langit beruang. Surut kitai aram pulai ke rumah magang. Pia ke rumah ngerah bala iya ngangau ke bala iya ke agi ngelaban munsuh da tanah din. Ninga nya dia semua tadi iya ke tengah laman da tanah din lalu nyurut ke diri niki ke rumah. Pintu kuta pan lalu ditinggal ke sida. Meda orang nya tadi nadai agi ngenan ba pintu kuta dia deh bala renting lalu ngerubuh kedua-dua pintu kuta nya tadi. Pintu kuta dua iti nya pan lalu tumbang digasak ke bala renting. Nya meh panjung munsuh. Enda nemu agi ukai main penginggar-inggar. Sida iya pan lalu ngansak ngagai tengah laman sereta lalu deka niki tangga alah ke rumah. Benung sida berebut tadi deka niki tangga dia deh bala sida rimung ke ari atas. Tang lalu ngujan sida iya tadi ngena seligi nibung nih. Ukai memain pemayuh seligi nibung nya ditikang ke sida ke baruh nuju munsuh besepur aja. Nya meh bala sida renting. Iya ke deka niki tak lalu enda ulih. Laban seligi nibung nya ukai memain pemayuh. Mayuh ari sida nya tadi endang tak mati telempai sebelah lalau sebelah tangga kena laban seligi nibung nya tadi. Nyepi ari tangga enda ulih rapat sida iya dia dikenu sida renting lalu nguji deka ngelih ari baruh tanah tai ari baruh rumah. Bisi nya deka niki ari tanju enggau ujung bilik. Iya meh sida ensuruk baruh rumah sida. Ke indu-indu pan endang udah sedia ngimbur nanjah sida iya ngena ai angat ari atas. Nya meh munsuh ko jerita ngenying beterauh sida nya tadi betu ukus laban ai angat. Bisi ga kedua ke berani agi nya tadi ulih ngenatai kediri ba mua pintu tang bedau simpat sempat sida nya datai ba rumah sida endang udah Gerjang bala sa Rimong kena udah nganti sida. Benung sida ti endang ti enda ngetu-ngetu nya tadi bepantap nya tadi dia sekeda bala sa Rimong serumah pan lalu nerantang ketawa begau. Nya alai amat te nyau tuut-tuut. Munyi tawak nya terantang ke sida iya ngicha ke rumah bukai ke bisi ninga datai alu ngesah sida iya. Ninga tawak tadi ngenying enda ngetu-ngetu bemunyi dia deh renting lalu mai bala iya tagi idup nya tadi ngerari ke diri. Renting empu endang lalu enda enggau orang bebunuh laban iya nya tembu ngemata ke bala iya aja. Dia renting beratika bala iya makin lama makin majak mimit semimit. Mayuh bendar bala iya tadi udah betegaring sebelah tengah laman mati kena tumbuk bala sa rimung ari atas. Renting mega nyau nangi ngaika bala penguang tak bisi datai mantu sida rimung nya tadi. Ari penyu majak tawas-tawas dia renting ga bala iya nya iya ke agi idup pan lalu ngebu kediri pulai nuju menua sida iya ngagai Batang Kantu. Nya alai ku jerita tu jerita tuai kelia ngenang pasal rumah enggau rimung tu. Puntan meh pengawa rentian tu tadi ke deka ngalah ka rumah sida rimung baka menasan jalai jelu lalu labah baka buah merunjau. Meda rumah sida enda ulih alah ke bala kantu nya tadi. Dia deh bala sida rimung serumah pun naka iya pengaga ati. Sida iya pelalu bepumpung kepala sida renting ke mati sebelah tengah laman enggau sida ke telempai sebelah lalau tangga nya tadi. Lebuh sida iya meresa bangkai bala kantu ke mati nya tadi, dia sida iya bisi tetemu ke dua iku bangkai nya endang bangkai langkup seduai isau. Nya baru sida iya nemu seduai nya endang mudi sida. Lebih agi Buddha ke dibunuh seduai iya ba penaik langku umai. Nya alai ku jerita seduai nya suba seduai iya tesat lalu minta idup ke bala sa Buddha serumah. Nama meh gaga meh ati Ruma enggau Rimong meda Langkup enggau Isau nya tadi udah mati di kena tumbuk sida ngena seribu nama nya tadi seligi nibung lebuh maya bala renting nya tadi ke ka datai nyerang rumah sida iya. Okay bala mayuh. Nyadi tusun kelima tu kitai ngetu ditu dulu ninga ka jerita Ruma enggau Rimong tu. Tang ku nemu bala kita, kita ke bisi ngembuan bup tu deh laban bup tu agi mayuh dibun bala macha bukai iya ke agi kur nyimpan bup tu nya alai kita dipelaba ngaku. Lalu majak kita nampung macha iya kediri dalam ati kita din nampung iya ke udah dibacha aku tu tadi. Kitai udah manggai ba tusun ti kelima. Ok jadi enda lama agi kitai ninga ka uhh tusun iya ti keenam. Beserara dulu kitai ditu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube.